Tenga, Ono Niha TV, action! Ya'ahowu! Terima kasih kepada kalian semua penggemar channel Ono Niha TV. Penonton ya, yang setia. Dan di video kali ini kita akan memberikan sebuah video dokumentasi di mana pada saat 6 Desember kemarin. Ya, puji Tuhan sudah terlaksana. Ya, puji Tuhan. Godok selama ini. Ya. Terlaksana dengan baik, dari segala sisi, tidak ada kekurangan. Mungkin ada kekurangan beberapa, tapi tidak terlalu menonjol. Ya, betul. Dan ini semua berkat kalian semua. Ya, terima kasih. Terima kasih buat kalian yang ada di Medan, di Nias, dan di mana pun telah mendoakan, ya, mendoakan agar kegiatan itu lancar. Dan sebagai pemuas rasa penasaran, ya, kepada penonton. Ya, kebetulan kemarin banyak juga para-para netizen, netizen-netizen yang setia yang mana videonya? Ya, itu. Mana videonya? Pak, buat-buat acara di Medan, ya, tapi buktinya mana? Makanya, kali ini kami dari tim Ono Niha TV akan menampilkan beberapa video, mungkin di empat video ke depan, ya, kita akan menampilkan beberapa video dari konser sebelumnya. Ya, dari para artis yang kita undang kemarin. Dan untuk kali ini, untuk yang pertama ini, kami akan menyuguhkan satu video dari artis legendaris kita. Siapa? Pak Man Harefa. Pak Man Harefa dengan lagu yang sudah kita kenal. Penasaran? Saksikan terus channel kita. Jangan lupa subscribe, komen, komen, like dong, like, dan share. Share, share. Biar seluruh orang Indonesia tahu. Oke. Ya'ahowu! Tanö niha, tanö ni'omasi'öda, da ta'ehao, da tafa'ese zi khala, taheta ia moroi ba wa'afuriata. Tanö niha, omasi'öda. Mana tepuk tangannya? Ha. Sama-sama. Sagötö dödöda wo'angeragö ba wange'ehaogö. Tanö niha, tanö omasi'ö. Me banua, banuagu, banuada fefu, tafaoma, ta'ehao, ta'azökhi. Ta'osara dödö osambua zöndra, tafa'ohe tanga, wangehao banua omasi'ö, me wa'aoha noroni lului wahea, wa'aoha noroni lului wa'oso. sanga.